Ha? Avokado voi. No tere hommikust, ilusid inimesed. Alustame siis päeva täna sellega, et Jacki näitab teile, kuidas hotelli ovis kasvab avokado muu otsas avokado. En voilà. No, said näidata. Jah. Oled rahul. Ole. Nii, ja nüüd kui me selle pakilise info saime teile edastatud, siis võime me oma päevaga jätkata. Täna on suhteliselt krõbe, ehk siis ranna äärde, me täna ei roni. Ma just ilagi teile seda beachi värki veel sinna edanud õieti. Aga kuna täna on nii krõbe, tuul puhub ja kohati saab isegi vihma ja ma vaatasin uudist, et Põhja-Hispaaniast oli eile lumetorm 10 kraadi ja tuiskas, siis me mõtlesime, et me lähme sinna sama. Mis sellise nimi? Ei, see Seliciosa või mingi koht, mida Jacki nägi YouTubeist Janni Teleri vlogist ja nüüd me peame sinna sööma minema. Ehk siis me läheme sinna sööma Acai Bowl või midagi sugest. Aga seal peaks olema top notch küll nii, et võtame jälle ette ühe huvitava autosõidu. Autoga nii palju siis põnevat, sõike põnev lugu teile, et eile panime siis, meil on 1,4 bensu mootor. Ja see epic viga, mis me tegime, oli see, et kuna paveriti peal oli kirjas, et diisel, millegi pärast see rendi töötaja, siis nii kaugel on, rendi töötaja on natukene rukki pand sellega, siis suure urraaga siin Jacki pere hakkas sinna diislit tankima ja juhtus siis see, et 15 litra jõudsime sinna juba panna bensu sisse või seda diislit sisse ja panime paagi bensu täis, nii et siiamaani sõidab, aga suur küsimus on see, kas me selle praegu käima ka saame ja kas me selle ka kohale jõuame, sest mingit kala küll ütleme selle mootoriga siin lahendama hakata ei tahaks. Anyways, start your engines and off to Marbella. Seal mingi söök ja siis 7 kilti jalutuskäik on meil täna plaanis. Vaatame, mida me seal vlogime, kas vlogime, kui palju jaksame. Mul on mingi kerge päikse piste peale eilsest. Aga saame hakkama, nii et spinnime, oskad spinnida. Hästi jesu! No nii, söömas käidud sellisi osas päris hea, on selline mõnus place, et igasugused raw mahlad ja tervislikud mingid salatid, värgid särgid, Jacki pilistab siin toole. Ma täpselt ei tea miks. Kette oli välimööbel. Sest mingi hea brändi välimööbel, okei. No jah, tal perekond teileb sisustusega Inspira Design, checkige Facebookis igasugust kvaliteet Itaalia mööblit, kui kellelgi selle vastu huvin. Aga jah, söögi place on nagu selles mõttes mõnus. Natuke tuuliseks läks, kugistasime käppelt talle, tegime suusad, ma võtsin seal selle spicy tofu poke bowli ja minu teada nagu väga palju place meil Eestis sellised ole, üks uus nüüd on seal kosmose vastas, mis ongi poke bowl on nimi, kes teevad tõesti head süüa ja üli ja innaga ka, et kui siin oli mingi, ma ei tea, 11.50 kuni 15 seal need bowlid, siis meil Tallinnas seal mingi 5.50, 6.50 need bowlid, kosmose vastas, üli hea place, soovitan kindlasti checkida. Pargid auto ära, siis tuleb sealt väljast mingist lähimast hotellist tuleb mingi see software või see autojuht või kes iganes see on, see autoportie või see ja võtab sulle võtmed ära, ütleb, et tama pargin su auto ise ringi, ehk siis põhimõtteliselt enam vähem välimuse ja hinna erekorras need autosid pargitakse, et kui tuleb mingi Porsche või Bentley, siis võetakse sinu auto lükatakse 2-3 slotti edasi ja panakse see vingema auto sinna ette, et ikka hotelli ees oleks kõige vingemad relvad, seal oli mingi Ferrari ja Bentley ja Ja päris äge oli vaata selles mõttes küll meie Opel Mokka pargiti kuskile rivi lõppu, nii et... Aga pole ol. Päris korralik stash Red Bulli. Praegu puht juhuslikult tulime kuradi siia Marbellas sinna mere äärde. Et mõtlesime, et
laseme natuke leiba luusse, et jalutame veits ja vaatan, et mingi Iron Man Marbella käib ja valgus mõtlesime äkki on see Red Bull Wings for Life, et nii palju Red Bulli tops ja nägid üli ägedat need autod ja Red Bulli see mingi soomuk auto ja telgid püsti, aga speaking of which tervitused Carolinile ja Red Bull Estoniale ka siis Elvis Live'i poolt siit Hispaaniast jälle varsti peaks tulema Eestis ka ja Jackie poolt ka ja varsti peaks tulema Eestis ka see kuuendal kui ma eksi Red Bull Wings for Life, nii et mina checki Red Bull Estonia lehele ka kindlasti Facebooki, seal peaks olema kuskilt ikka info leidma, rega ennast ära registreerimisel on väike osalustasu, mis läheb annetusteks, siis ma ei tea, kas see liikumispuudega või võimetutele inimestele ja põhimõtteliselt jooks on siis see, et hakkad jooksma ja mingi hetk hakkab sul nii-öelda auto järgi sõitma või mingi appis seal mingi follower tulema ja kui see su kinni püüab, siis on nii-öelda jooks läbi, aga väike hea tegevuslik jooks ja mina koos seal Oskari, Frangi ja mõnede teiste kuttidega tõenäoliselt võtame ka osa, nii et kui tahad meiega joinida, siis näeme stardijoone taga. Ikka Reds Ironman on siin olnud terve, mu selja taga on mingi 300 meetrit, on üli ägedad jalgratteid täis ja nagu te juba teate, siis jalgrattad mulle väga meeldivad. Ja kõigelt tuuliseks läheb ja kuna meil on õhtuks mingi ühes ägedas mägi külas mingi liharestorani tretsin vaja ettevõtta, siis ma arvan, et ma lükkan selle kaamera praegu kotti. Meil on mingi 7 kilsana matt tagasi auto juurde ja siis vaja sinna Marbellasse tagasi ka sõita, nii et tundub, et siin läheb traffic päris crazyks peale seda Ironman ja kuna hakatakse järjest lõpetama, paljud on juba lõpetanud, siis tahaks enne seda massi siit minema ka saada, nii et näeme pärast. Lights out! Mida head sa meile kokkad siin? Seenerisotta. Hah? Seenerisotta või? Jah. Nii. Täna on siis järgmine päev. Nagu te juba aru saite. Eile ma panin kaamera kotti ära, sõitsime koju ära ja ma ei tea, mis mul juhtus. Aga mingi väike soole error, ma ei tea, kas ma sõin midagi valesti või sõin mingi liiga erinevad asju kuidagi segamini või ma ei kujuta ette kraani vetma nagu joond ei ole ka. Ega midagi, mingit mürki ja kalvaks neid asju ka nagu sööndile, veits kuidagi kahtlen, aga lihtsalt kuidagi kõhus keeras nii ära, et ülejäänud päev ei olnud mitte mingit tahtmist nagu põhimõtteliselt midagi erilist teha. Taga halb hakkas pigelt pakki ääre peal pidevalt, et mõtlesin, kas lükkan näpud kurku vee ja... Ühesõnaga siis tegelisin väikse meditatsiooniga jälle, et ennast tänaseks päevaks jälle korda saada. Täna on olukord, enesed on oluliselt parem, juba ära on siin mingit vafli snacksi. Ehk siis kukub jälle 2 päeva niimoodi ühte vlogi. Täna peaksime siis saama kokku selle Jacki ühe sõbranna Lilliga, kes on siin kohalik residents nii-öelda. Tema teab ühte mingit järve, kuhu määrtamises peaks sõitma, seal pidi ilusama. Ja kuna ma crashisin siin ikkagi teiste inimeste suve puhkusele, siis saavad temalt plaane dikteerida ja see on tegelikult mulle fine, ma saan lihtsalt lepotan, magan ja vedelen ja kargan püsti siis, kui öeldakse, et nüüd on aeg minna. Anyways, vaatame, Jacki teeb sees mingit risotot ja peale seda pakkime asjad ja nagu ikka, pakkime asjad ja asume teele. No nii, risotto ring on tehtud, söök oli hea, hea töö Jack, levita. Spordiriided on selgaetud, mul ikka Team Alive'i pusa. Väike promo siin. Ja nüüd matkame sinna järve äärde,
leib on ka lusse lastud, kerge tukastus tuli peale, nii et spinnime otsa sinna, vaatame, millised vaated meil sealt järve järjest. Mis see järve nimi oli, tead või? Istan. Lake Istan järjest, vaatame, mis vaated seal Lake Istan järjest siis avane. Lugu on järgmine. Ma olen siis Jacki ja ta sõbranna taga siin Lake Istan juures ja kuna siin on tegelikult mingi 3 kilomeetrit enne kuradi järve on kõik teed kinni ja kõik on privaat ja see on nii-öelda keelatud siia tulla, siis põhimõtteliselt me oleme praegu mingi üle 2 aia juba roninud ja oleme igasu üle mitme venna selle property tulnud, igal pool on koerte ja sildid, ehk siis põhimõtteliselt me nüüd siin hiilime ülimas vaikuses mingid selliseid teid pidi. Selja taga on meil siis järv, et ma ei tea, türukud tahtsid vee ära kasvada, et siis on ju meidit nagu ja põhimõtteliselt kaugem sellest enam ei ole, aga siin üks vend tuli juba kuskil kaugemalt ülevalt propertist nagu tuli välja hoovist ja tšekis, nägi meid, ehk siis me ei tea, mis me nüüd kuidas me nüüd tagasi lähme, et mõtlesime, et peaks teise tee leidma, aga see on ainus tee reaalselt, kuidas siia jõuda, nii et ma jõudin, et kuidas me siit välja saama ja kuna Lilli sai eile parkimisest 200 eurose trafi, siin on 200 eurone traf, kui sa parkid linnas valesti auto, me mõtlesime, et tahet isegi kui ei saa kohta, siis paneme, või ne, kui ei saa parkimismasinest piletit, siis vaheti üle, et saad selle 35 kulli, nagu meil Eestis on, nii. Aga ei, siin saad paar sotti kohe, nii et ma ei kujuta ette, mis siin on selle private property ees saab või ma ei kujuta ette, ühesõga. Okei, trukud ei tule veel seisma väga väikseks, näitsid mulle tšš, nii et ma võtta, panen kaamera praegu otti ära, ma ei taha siin julguma ja joosta mingi koeras, siis ma ei tea, ma ei taha, et see mul kuskil tolkne võib. Aga tšekkige vaadet, mega ilus, Lake Istan. Okei, meil jõppas, heitsime mingi eraku vennasid järve äärest. Ülipull vana elab lihtsalt 50 aastat juba järve äärest treileris. Ma ei tea, mille eest ta siin elab, mis ta siin teeb, aga igatahes õnneks oli suht chill vana, ütles, et koera ei ole, et minge minema, et kuidas ta läbi aia saata, aed oli kinni see sama, millest me siin praegu üle ronime. Aga et igatahes tehke jeebi, aga muidu chill vana. Nii et jõppas, me nüüd teemegi siit jeebi ja üritame veel mingi 30 vintsase jalamatka ette võtta auto tagasi jõuda, sest tuul tõuseb ja pilve on läinud. Tõenäoliselt saame mingi sammaka kaela, kui käppelt ei tee. Come on, Lily. That's the final stretch. Tšau. Suure väike tõestab. No võtak, ma räägin siit, ja nii ongi meil siis Lake Istani Istan või kuidas iganast hääldatakse ääres käidud, korralik matk oli, ma ei tea, ma arvan, et siin türukud on reied täitsa täis või mis tegelikult on okei. Igades väga mõnus matk oli ja tundub, et praegu veel jällegi tormiks ega vihmaks kätte läinud, homseks veits lubas. Aga kui, siis sellega tegeleme juba homme. Anyways, ootatus.
Anyways, loodan, et teil oli tore meie reisiseiklus. Tänas paks ongi läbi mingi toas passimisega ma teid kurnama ei hakka. Palju Hispaania see on teil enam ei ole. Homme on mul siin vlogi vaba päev jälle siis kaamera kotis, kui midagi märkimisväärselt ägedat just ei juhtu. Aga ja üle on meil siis reisipäev. Speaking of which, mul ongi vaja praami piletit vaata, sest marsruut on sama. Frankfurt, Helsinki ja Tallinn. Tuleb põnev, Jacki minuga kaasa ei tule. Tema jääb veel päevaks siia, tuleb natukene hiljem järgi. Nii et vaatame siis reisiseiklust, sest võibolla teile ka väike kokku. Et muud jällegi. Näeme teiega siis juba järgmises episoodis. Pidagi ikka meeles. By the way, suureid täh nendele, kes mulle siin kommentaaris Instagramis mu ühendust võtsid, kes on kohalikud hispaanlased, mingid noored tüübid siin jagasid igasugusteid huvitavaid tippe ja place mulle kuhu minna. Et üli lahen, et siuke kommuuni elu nagu, põhimõtteliselt ma olen teisel pool kuskil maailma, aga siin on kohe mingid connection olemas, mingid enad, kes teavad kohaliku infi ja mingid ägedeid place jagada, et mingi tasuta looduslik spa ja jutud siin värgid särgid veel, nii et suur aitäh teile. Kommentaarid muud värgid särgid visake kalla ja pidage meeles, et olge teine tasust hea, hoidki jalgpedaalil ja... Lõbu arvelt ei hoia, Elvis ei hoia. Elvise laivi jälgid mitte kunagi kokku. Tšau! Läks käima küll. Kus sa filmid jälle? Iga kord. Vaata seda otsa. Ainult meelisel minuga. See film kõik sinna kuskile. Sinna, ma ei tea, niimoodi. Ja siis ma räägin siin. Tere filmi rakku. Ei, kinni ka. Kaamera. Keps näitas niimoodi, et vaata see, kus see suur park oli, kus eemas käisime. Lampast. Et enne seda parki peaks paremale keerama, siis selle parki ringidega on täpselt sealt tapase place'i äärest ja siis saab väikse tagasi peale. Mis sina võisidki? Pean suuga panema.